Youth and Addiction hi phailanga Pathen houlou lah tiu tin Meitei ho lah a kium chun ahuise pon, akimu pon. Gal kahung jam vailang kahung lhun uva pat kagel a katija, kati multho. Hia chu mun khat a khangthah ho lah a thuseina phat kachan popo le hiche thu hi kasei ne ta kei. Kibusa kakipui. Youth and Addiction hi. Hia chu, hiche hi minu mipa hon jong hasei talou. Insung maicham a chu kisei maithei. Church a jong tua hi kasei sei jing koiman ahasei pon. Society a jong ho, VA ho, Village Authority hin, CSO ho hin kasei in, koiman hasei talou. Hiche kagel, hiche kakigot lai kalungthim a hung kilang chu. English ten, elephant in the room. Najah kha uve. Elephant in the room kiti khat um chu. Room sung khat a hi saipi khat um. Ahivang mi jouse kimu mosah. Asaipi chu adon lou chu. Mi jouse kimu mosah, ahivang ano ano jing, apel lele jing. Meeting hall a jong um. Alupna uva jong um. Room a elephant chu, ahivang koiman don lou. Hiche chu iu ti tam tile, asaipi chu ahung han phat na chu, furniture tamtah ahung sah, ahin suhset phat na chu, sai chun, ahin suhset phat, forest ho kou ding ham, aman dinga, ahilouleh police ho kou ding ham tia kiboipi kit. Na, tunia addiction itiu jong hi, hiche tabang chu chu. Ilah uva um koiman kidon lou. Ahivang ichate, itute, inaote, insung mi addict ahung hi phat le rehab kihol. Hiche chu elephant in the room. Na, elephant in the room kati hi jeh chu. Addiction hi ilah uva um jing thil kha ahilou. Hiche tunia addiction hi eiho lah a hin veu lehang. Khangthah, minu mipa jong, acha ni le thum hi ahivanga addict hita. Alona ji umlou. Itahsan lou le lai lampi a hin cheu le kei office kache phat le hin kati multho ji chu. Amelset dan. Lampi cheu le chun Tuibong bazar la nai cheh cheh u le. Tam cheh, tam cheh, tam cheh ji chu. Hia chu, kagel le kati jan jeh chu. Hiche hi ichate lah uva khat beh beh seilou ding kanop lou jeh a tuna kahin gon ahin. Hoitobang ham khat chu. Iti dan a tuna hiche po kisei ham iti diu. Hia chu tunin khangthah te ho koma kasei nom chu. Hiche thil thah hilou hi le hi. Ahin addiction kiti a hop hi alen a len chu. Sikhar, talab, drug chi ti le, na phamna thei ti phat le. Ju, ahilou le tulai a eihon, ima igel lou. Kani. Kani bang hi, eiho hin, sakhao a kipuh lele thei dan a igel lou chu. Ima kigel talou. Ki liberal cheh cheh. Jou le compromise in bol diu, legalize in bol mai diu chu. Mi jan a van vote kilha le legalize bol dinga vote lha jong um ta mai thei. Hiche kani hi. Ahivanga chu American te jong hi liberal val uva tulai a nu le nu pa le pa kichen jong pa phatsah ta chu. Liberal bol lou. Compromise bol lou ding kati kei vang. Tunia katep nom chu, minu mipa katepna nom ahi. Chate, mi khat hi kasei in, ama hin kani ajuh in, Thengsel a kasen kaloi ho ahin, aphai, nachate neocha ahin, sot talou ding ahi. Nahung kana ding kati. Hiche jeh chu tunia hiche. Tunia hi addiction, drugs iti phat le, ju drugs ahilou le, substance abuse pa seh seh, sei utin adang vang kaha phah nom pon. Hiche na hin, kei hin PowerPoint a nang bol thei da slide na kan kibu na hin. NES ho. Churachandpur a NES kiti NGO hon survey abol nau khat hi. Kamu chu. Ken Churachandpur hi tabang di tam ta kakhul. Kakhul a NES ho hin. May le July a hi amaho hin 2024 a hi. Hichen akhul nau May to June kah a hi. Hiche research abol nau a hi. Khangthah hon patah ngai ta, ngai ta o bua. Akhul nau a hi thil kati jat ta chu school gup. Private school seh seh gup bou akhul chu. Government school jao lou lai. Hiche bol nau a hi student hi 679. 679 student hi questionnaire ape uva, counseling abol uva kihoupi. Pasal 339, 339. Numei 340. Hiche chu class 7 a chu 176, class 8 a 193, class 9 a 152, class 10 a 158. Abon a 679. Numei 339, pasal, sorry, pasal 339, numei 340. Hichu a kholna vai. Athu hi kala atu nai jong chu kasei nom. Ipi jeh a hiche sei u ham itile, insung hi ham, jalhang hinkho hi jongle, chi thang hi ta chu. Athang phat a chu, tunia eiho in chate ho, insung mi hon hiche hi spread ahi masanga na. Cancer chu first stage ahile jan dam bai chu. Third lang, fourth lang hung a last stage hung le a spread tai, kijen tham thei talou ding ahi. Chemo kibol na phachom talou ding ahi kiti ahi. Hia chu tunia kasei nom chu, hiche khamna thei isei diu hi. Khamna thei le aneh ho chu ipi ham tile amaho chang chu akikholna chu. Khamna thei la chu tobacco product ju na. Tobacco product jong ju jong. Chule cheptho. Cheptho iti kibol ham ang kahepon, amahon abol nauva chun brown sugar, ganja, WY. Hiche hi cheptho la ahopsah uvin, hiptho te kihiptho in, hiche chu cocaine, dendrite. Cocaine bang chu ken eiho lah a umna kagel lou chu, umdan chu. Cocaine, opium, chule petrol gege a huhmu, dendrite gege a huhmu chu chapang ho. Aneh tho, cheplet a aneh tho, lou jat jat. Kap tho, heroin number 4, kiti um kit. Hiche 679 ho lah 62 hi khamna thei nekha le addicted ahiuve ti chu. 62% khamna thei nekha le addicted ahiuve ti chu. Hiche ho lah a hi 17% hi ju le khamna thei dang dang anekha uve. Tobacco product jao lou nai. Ju le khamna thei dang dang. Tobacco itiu tuna cigar talab iti ho chu jao lou nai. Na. Ju le khamna thei dang dang ho anekha. Hiche vet le mi 10 lah a mi ni hi anekha hita chu. Ahile class dungjuia ivet a le class 7, 8, 9, 10 ahin. Hiche ho lah a chu 10 student ho tampen. 77% hi. Ti chu. 10 student tamdan chu. Ahin hiche ho lah a ivet kit le, tulai eiho hin pasal ho bou ha chinai chin u. Insunga hi, akiha control pen hi pasal chu. Numei ho hi relax kibol chu. Eivang hiche khamna thei ne ho lah a hi pasal sanga numei tamjo kit chu. Chijat umdan chu na. Pasal sanga numei tamjo chu. Hagin val ham kathusei hi. Phana chu na. Khamna thei ne hi pasal sanga numei tamjo. Hiche ho hi itih lai a hung kipan u ham tile. Tunia hi class 4 sim lai um ai, eiho lah a chapang. Class 4 sim um a. Umlou na. Ahung kipat nau hi class 4 a hung kipan u ahi. Class 4 sim chu ichan chu eiho hin. Thil chu thei ding a gel lou lai chu. Kei hin kagel ji chu. Chapang class 4 chu thil chu thei ding a kigel lou. Eivang hiche ho loi ane ho hi. 4 a pat a 7 kikah a hung kipan u ahi ti chu. Class 4 a pat 7. Pathen lungset dam tan kei chapa class 8 chu. Kavet ji le, amaho loi kasei mo lou le kipan le kilom lou lai chu. Eima chu class 4 a kipan u ta chu mo. Hiche lah a detail hi sei da tang ve tin, 2012 a pat a hung kipan ahi tam mo hi. Ahile atam pen chu 2023 kum. 2023 kum seh seh a test ana ne addict chu 82 student um e. 600 le, 600 lah chu na, 2023. Atam pen hi chu. Hiche i vet a hi, 2023 hung boina uva pat a hiche hung tam dehset. I boina uva hi, in le lou, nei le gou, jat chom chom, i kho, i veng, i dalhah keu lou, i chate lou, i lhasuk tamtah ana um dan ta. Hia hi nu le pa te lou, chihthei ngai angai. Hia hi, 2023 kum a hi vet le, agoma abolsa le anetil chu 420 pha chu. 600 lah a chu. 420 hung pha, ti chu 27% average a in vet le na, overall a. Hia chu 23 i boina u hin, i nei i gou seh seh u hilou va, i chate ho lou tamtah ana toh kha ahi. Hiche hi ipi jeh a khamna thei ho ana neh doh u ham i ti le, mi 420 ho lah a hin, ipi jeh a khamna thei ana neh u ham ti le, 45% hin, 45% nopsahna ding, only for fun. Na, tulai nungah gollhang chapang ho. Chi tam a tam chu. Nopsahna le thalah theina ding mai. Aloipa houlim nom. Ama toh ama houlim theina mai mai ding. Na. Numei ho nungah ho di chu ipi jeh a neh u ham ta kitoh, hoi ta kitoh le. Hichu hoi ni le, akikao chu mi, akihoi chu mi ati ve ti chu. Melhoina dinga ne loi um e ti. Very danger. Na. Chate ho dinga, a danger hi. 45% hi nopsahna dinga aneh u, just for fun. Na. 27% ho hi test nom mong mong. Khatvei beh kipatep. Khatvei beh kitest le. Khatvei kam khat kitol jong le iti ding ham. Na. Khatvei kichep jong le iti ding ham. Khatvei kikham jong le iti ding ham. Hichea kona chu nivei thumvei ta cha addict loi um. Hia chu. Chihthei ngai angai. Khamna thei ne hon, ajah masat nau le, ahet masat nau chu information chu hoilai a, ajah uva, hoilai a het uva mi ti le, hichea nu le pa te ho jong tunia khangthah ho seh kati pon, insunga nu le pa te koma kasei nom chu, 22% hin insunga kon ahi ti chu. Khamna thei, ajah masat nau le, ahet masat nau. Hia chu insunga eiho hin. Hichu ima lou a isei u le chapang ho hin. Hung suh lou. Nu le pa tamtah jong khamna thei aneh le chaten ne tan na. So, 13% hi insung mite, api apu, ani chate, adang chate ho, itute chate ho, family relatives ho, extended relatives ho. Hichea kona chu 13% in ajah doh, ahet doh. 31% hi loi le gol. Loi le gol hi tuni khangthah ho koma kasei nom chu. Loi le gol hi chihthei ngai. Hiche khamna thei ana patep a ahin nedoh ho hi. 13% hin loi le gol a kon ahi. Ahile 14% hi social media. Social media ken sangtah hi ding ka ginchat sangin anem vang la. Social media jong eihon WhatsApp dunga, ipi ipi dunga, jat tah tah iso jiu khu. Kei vang unnecessary kati. Police in amat la kimat u hen. So le le ngai poi kati kei vang. Hiche dop le leu jong khu. Chate a dinga na. Boina khat sohdoh chu. Hia chu 14% hi social media ahin. Students 679 lah a 420 khamna thei ana ne ho chu. Koi hoa kona nehdoh u ham iti le. 67% loi le gol hoa kona nehdoh. Joh a chu information amu nau ahin na. Tua hi anehdoh ho chu 100 lah a 67 chu aloi le gol a kona nehdoh chu. Tunia naloinu naloipa chu akitup lou le. Nang jong chu very danger. Na, danger na muna um nei ta chu. Danger na muna preventive measure chu ipi ham umlou jing ding chu. Hilou vang? Diam chu, khangthah ho. Hia chu 67 chu loi le gol a kona nehdoh u. 10% insung mite, joh a chu. 10% hin anu sopi lang ham, apa sopi lang ham, i relatives hoa kona nehdoh. Akivop u le chua kona chu, anehdoh thei u chu, anesa ho na. Eihon lungmong sel a ama hi apu ina chu, apu te na gi jong le kimo lungmon chu. Eimi deh deh chu, deh anu te ho. Ama na sin ngap chat lou mana apu te na koi le. Boi. Tama tam. Ani na vet la pha e ama hi ani akichai tu ahivang a ka na deh lou chu. Hiche ho tabang chu, 10%. 7% hi insunga kon. Insunga kon a 7%. Insunga chu kitup lou a le. Mi 100 lah a 7 chu insunga kon a anehdoh chu. Eiho hi insunga ijoh jong le khohsa lou. Achong jong le khohsa lou. Sum imu phat le khoh kisa talou. Hiche chu ichateu joh a chances atam e kati chu. Hichu ahin, hichu ho loi hi, abang in anga uvin, abang chu addicted ahung hiuvin. Hiche addicted chu ipi jeh a hiu ham iti le, 39% addicted hi hoi, psychological issue. 39% is psychological issue. Lungthim kigel setna ni. Ipi jeh ham tile an nehdoh phat uva chu, koiman jong a company bol nom talou, kivoppi nom talou. In a hung lut jongle, apotdoh kal kingah lou chu, thengsel a chu eimite chu na. In a hung lut jongle, apotdoh kal kingah lou chu, isopi chai lou, koi chai lou, ei kile mi hile. Hia chu mo psychological effect hitau chu. Chuphat chu addict doh jiu. Hia chu 26% hi ama dinmun hahsatna ding joh a isei u chu na. Gollhang ho chu nungah nu houlim ngam, ahoulimpi ngamna dinga chu ju ham aga don. Ipi ham a, numei nu jong chu ipi ham ta chu um lele. Mi lah a stage a din ngamna ding. debating competition ham, ahilou le song competition ham, din ngam na dinga ipi ham khat school dunga, freshers meet dunga, ipi ham khat abol ngam na dinga chu, aga pati chu. Ama self esteem boost up bol na dinga chu. Ama ki boost up na dinga chu abol le addict doh chu. Juvai chu melhoi na dinga, ineh le akingou dom e na. Numei ho chu, hoi na dinga ipat pat abol ngam jing tho dan chu. Hia chu very danger, numei ho na. Hia chu pasal percentage sanga numei ho hung tam jo chu, chi ja. Hiche factor a chu. Chi thei ngai ngai. Ahile 24% chu ipi ham tile lack of awareness. Tunia ikihilna tobang hi umlou. Awareness umlou. Iti kiven ding ham. Ipi a kona hiche chu hung lut ham ti chu ahet lou jeh uva chu 24% hi lack of awareness a kona hung kipan doh ahi ti chu. Hiche chu ahung dan lhangpi hin, insung dinmun kitup lou jeh a khamna thei ne ho um kit chu. Tunia hi nu le pa te ho, kei jong, kei jaona kasei hi na. Insung dinmun u kitup lou a le, hiche tobang hi um thei ahi. Hiche chu ipi ham tile, ja lah a 67, insung minu mopohna hi ho. Apa uvin don mong mong lou insung. Hotel a houlim ham, ipi ham, ahilou le sumkol vei ham, business a chom chom chi, insunga chu achate vekol talou. Anu letna kivaipoh le mi class 7, 8 ahung hi uva pat a, teenage ahung hi uva pat a min anu kicha talou. Hiche ho tobang. Hila chu ja lah a 67 insunga minu mopohna ho ahi nom ve ti. Ahile ja lah a 70 ho hi anu le pa kikhen ta. Anu le pa kikhen phat na, apa chu jitha anei a mun chom a um ham, iti ham a jitha toh. Hiche ho lah a chu ja lah a 70 hi broken family, anu le pa umlou, api apu ten avetkol ho na. Mi tulai a, kei jong, mi jong, itu ile lungsetna sang hi chu. Hia chu, ichaten athum le kibeng ngam, ngailou kiti, itun athum le chu, ibou jang na kit chu. Hiche ho tobang jeh a chu ja lah a 70 va amang jing ta. Hia chu, ja lah a 64, nu le pa le chate kal gamla, nu le pa toh achate kivop khom lou. Na, anu le pa te toh kihoumat lou. Tulai in nungah bol ho isolate tah u, room a um ding. Inu le pa toh kihoumat lou a, chatting bol ding, Instagram ham, ipi ham, Facebook ham, na, YouTube ham, reel ham bol ding. Jat chom chom ibol u chu. Eiho chate, eiho gamsunga, tuni lai lah a jao lou maithei, jao jong jao maithei. Chapang ho kavet hangsan tah tah reel bol ngam chu, YouTube dunga ladoh, hoi vet na. Mi umchan thua acting bol, ahilou le, ama face show bol ding dan, body show bol ding, khohsa talou, reel bol tam tah um hi. Tahsan um tah tah um thei hi. Hiche ho tobang. Hia chu, achate kigamtha ta, anu le pa toh kivop talou. Room a isolate tah a um, anu le pa toh kihoumat talou, anu le pa jong acha don talou. Hiche ho lah a chu ja lah a 64 pang hi chu. 73, ja lah a 73 hi income, low income nei ho. 40,000 below income ho hi. Chagat jeh a chu nehdoh ding tina vang hilou chu. Ipi jeh a hiche chu isei nom ham tile, 40 below income nei ho, 40,000 below income nei ho chu ipi ham tile, insunga sum le pai hahsat jeh a chu anu le pa ipi ham khat bol ding, nikho thakun ding, ipi bol ding, jat chom chom a boipi nauva chu. Chate na va mang ji ta na. Hiche hi, ja lah a 60 hi, 60 val hi daily wages parents na. Anu jong nikho thakun ding, apa jong nikho thakun ding. Hiche ho tobang chu in a um man talou. Ahi phat a chu achate hi, ja lah a mi 10 tobang hi, khamna thei a ana kibol ji ta. 71 ho hi, apa lekha helou. Apa illiterate ho na. Hia chu inu le pa illiterate ahi man a chu noise ding hilou. Ei joh hi chih thei ngai chu. Tuni khangthah ho koma kasei nom chu. Nangho, tun jong kei jong hi, phat khat a chu kei jong chu lekha he a kakigel tho chu keima hina chu. Tua hi kachapan isit pan pan ta chu, anu bang khu graduate ei vang a chu, anu jong khu asit pan ta chu na. Ei chu ikichat mai mai. Tunia khangthah tamtah hon nanu le napa ho pronunciation jong nanuisat mai thei chu. Na. Ei vang a chu, nahet nau chu amaho sang nalai ding. Old is gold kiti khat um chu na. Old is gold kiti khat um chu. Hia chu, amaho dinga nahet nau amaho sanga sang ding kati na chu. Nanu le napan lekha hi hi jongle, khankho nunkho ama koma najil ding tamtah um nalai. Hia chu, 71% hi apa lekha lou, helou ho ahin. Hiche survey kibolna chun khangthah ho hin nasa tho u. Aneh vang uva chu jala mi 64 hin khamna thei aphat lou dan hi ajih chu apha poi ati. Ahivang 17 hin apha poi ti jong asei lou, apha e ti kit. Na, abang hi chu la hin 54% hin anxiety anei lou. Anxiety anei u ta chu mo. Imu thei talou, restless hiu, jan jong le imu thei talou, ka imu thei poi. Anxiety kiti hi drugs ne ho seh seh anei pon tunia hi, mobile addict ho jong na. Mobile addict ho jong anxiety nei, thingset a chu. Imu thei talou. Kin dot dot lou na. Chu tabang um ahi. Amit ko lai la hung dup in tin. Chuphat anxiety anei. Ahile chu la chu vangphat um ta chu, anxiety anei vang uvin 94% mild hi nalai sa. Ahivang a chesau va le. Na, serious tah a hung um thei hi. Sot ta. Hia chu tuna kasei nom chu. Timothy bung 2 chang 3 16 nan, Pathen ahaikhum Pathen lekhabu thua kisun chengse chu, kihilna a, kiphona a, kipuijangna a, chonphat kisinsatna dinga thilpha tah ahi, ati chu na. Hia chu Bible hi kihilna, kiphona, chonphat kisinsatna dinga thilpha tah ahi. Hiche chu eihon tool size a ding. I kai vang na. Bible sim jinga hinkho man ding, khuti le nachon ding dan Bible a bon a um chu. Bible a hi hon ihet lou vang uva hi, kalungdon chu tu chunga hi kakigot lai Bible ho kasim in kaven ahile. Addicted kiti ho, khan ho um ding dan kisun chu. Hiche chu, Proverb bung 23, chang 29 a pat 35 chu kahin sim ding. 29, koi ham ada a pang, koi ham ahesoh genthei a, koi ham mi toh kina a, koi ham akiphin, ajeh bei a mapua koi ham, koi ham mitchang sankei kui a um. 30 na, hitobang mi ho chu juphunga toutou ho, juning le juning kihaltu ho ahiuve, ati chu. Addict ho na. 31 na, juchih chu asankei kui teng le ve jong ve hih in. Khon sunga akitun cheng chung teng le nal hiuva akithoulhah vangin namit in jong ve hih in, ati chu. Ipi jeh a hiche chu sei ham, 32 a chun ana veu le. Hiche chun nabol tete a le, nahung addict teng le, ajona lam teng le, gul in mi achuh banga nachuh a, gul sum in mi achuh banga nachuh ding ahi. 33 na, namit teni a thil kidang dang namu ding, nalunggil a jong akile, akile a thil nagel ding ahi. Chuche chu na ilah uva. Drugs addict ho kha chomkhat ngahsah tau. Banga koi kal e, ipi pi e, mi hung e, ipui ding hung e ti chu. Chuche chu seina chu Bible. Amit a kile kalo a thil amu ta diu na. 34 na, nangma jeng jong, twikhanglen lailunga kijam ho banga nakijam dan a, nalup den ding, kong in nei chunga khom kitung doh chunga lumpa banga nalup den jeng ding ahi. Na, 35, hite ho hin eivo tauve natia, ahivangin eima vo pouve. Amahon eivo nana vangun, anat lam kahepoi. Anat lam jong nahet talou ding chu. Addict nei phat na chu. Khoh nasah talou ding. Kathodoh teng le holbe kit nalai ding. Na, kathodoh teng le kaholbe kit nalai ding ahi, nati ding ahi, ti. Addict ho na. Min avoh jongle khohsa talou, aguhchat a min tha ding agot jongle khohsa talou. Kicha talou. Avoh kichai le, a next dose ding ngai chu moi. Amahon chuti jong neilou chu. Government natong a thilbol dang ho chu chuti kinei. Natoh nikho thak gon ho jong tuni chuti tang le kimu um thei. Drugs addict ho chu chuti umlou chu. Nikhat a dose ijat ham khat neh lou le theilou. Hia chu holbe ding kigon nalai na. Hia chu tunia khangthah ho koma, hiche Bible chang a kona imudoh thei u chu ipi ham tile, ada a pang koi ham, ahesoh koi ho ham, akiphin koi ho ham, ajeh bei a mapu chu koi ho ham, mit mu theilou, mit hatlou, mu theilou a, mit hatlou a, mitvai a um koi ho ham, amaho chu juphunga toutou jing ho, khamna thei ne ho chu. Hiche chu kiseina. Hia chu thil tijat um tah ahin, hia chu tunia vet nom nom um, duchat chat um, hijeng jongle vetlou jeng ding chu thilpha chu. Khonung teng le ichan ding pa chu gel ngai na. Hiche navet a naduchat pa chu khonung le nang kokhuh a napuilut ding chu. Hichea chu, hiche Bible a khamna thei kiti hi ipi ham tile, hiche khamna thei chu a Bible chang isim nauva chu, hesoh genthei thuhna lhunna ahi. Hesoh genthei lhunsah pa chu. kiphinna lhunsah pa, kinahna lhunsah pa, ajeh beiya maputna lhunsah pa, amit dinga jong phalou ahi, ti chu sumil pou tin. Hijeh a chu aphapen chu ipi bol dinga pha ham itile, vet jong vet lou ding. Second Timothy bung 2 chang 22 na chun, nangma vang khangdong lai lungtup lungngai a kon jam in ati chu na. Hia chun, imit dinga jong phalou, itahsa dinga phalou, hijeh a chu ilungin angaichat jongle, khangdong lai lungngaichat ahitah jeh a chu, jamsan ngai chu. Hia chu tunia addict ihinau pi um am? Khamna thei seh kati poi, mobile ham, ahilou ipi ham, thil dang dang, aphalou ibol ho, addict ihinau ho, chu jouse hi idalhah diu chu, khangdong te kati nom ahin, John bung 8 chang 32 a chu, Jesun amaho chu adonbut in, kaseipeh nahiuve, koi hijongle chonse chan chu chonset soh ahi, ati chu. Achonse chan chu chonset soh ahi. Hiche chu ibol teitei a le, ibol chu asoh a kipan ta chu. Na, ju soh a napan ding ham, khamna thei soh a napan ding ham, WY soh a napan ding ham, ti chu, jole pastor pa jong jat chom chom in hil nauvin tin, Rom bung 6 chang 23 a, ijeh ham itile chonset man thina hi, Pathen thilmoh peh vang, Pakai Jesu Christa vang tolsot hinna ahi. Hia chu tunia kasei nom chu. Khamna thei ne iti ho hi, tuni khangthah te ho koma kasei nom chu. A addict ihi kha jongle, once an addict, always an addict iti pau hi dihlou. Khatvei addict hi mana chu always addict kilou. Na, once an addict, always an addict iti pau khel ding. Ken jong kangah thei nalai. Ipi addict nahim, mobile addict nahim, khamna thei addict nahim, aphalou khat thil khat addict nahim. Hiche chu ikhel thei u ngai. Hia chu insung hen lang, eima mimal ipi bol thei um am? Hia chu tunia hiche ipi jeh a kasei ham tile, khangthah hon jong kiven thei diu. Nu le pa te hon jong, midang bol jong insung a hiti tabang lhung thei ahi, iti uva, eiho ikiven theina diuva, lhasam tah hijongle, asei thim lou pen hijongleng, kahin sei ahin, kasei sao jep tan, sei khel u kingaidam utin, isei khah u Pathen in eiho insunga dingin, hiche khamna thei a kona kivendoh theina diu le jamsan thei ding phatthei boh pi tau, kakipah e.